Gasóga an domhain reachtáileach ócáid speisialta an Nuacht TG4 níos leoinmh bheith le an-mhór a dhéanamh an mhórsa. Tháinig na céite gasóga agus Canada ó thimpeall nGall agus áitecha eile chomá le chéile in Dúinn le páirteach leach an-mhórthú le hosta ag óstan an Feabhra. Grú fáilte mhór rih chula chórsúir is sépal buiris an deirí beaga an íar sin. Bhunaitheora Gasóga Ghaoth Dobhair Paráid faoi stúr róisíní ghathirtaí a bhra taithí aice ar na gasóga na chontae dúchais muoineáin. Táid le génta bradal ghfuil ghasógaíocht chontae an Errigal le an anseo aniu agus táid bres mór an trúin bhfuil an anseo get a bug níos fearr, but bunim muid soltas a le agus táid génta bradal agus tá sé jazz na poisí le Errigal is í dór. Seán céadúr bhfuil lá na Bhunaitheora a bheith ceiliúradh an seo dór sa Gaeltart, so tá lá mór fáingin na gasógaí. Is lá seo le ceiliúradh a dhéanamh ar a méide tá baint amach ag gasóga agus freisin na buchas a gáha le Canarí a aibríonn go dheonach le hó. An thábhachtach muine leis an ócáid se na gasógaíocht ar fud an chontae a thabhairt le chéile le ceiliúradh dhéanamh ar an méid an dhéanann siad ar rithne bliana ó thaobh éimeachtaí ó thaobh casadh le chéile agus is annamh aonn an grúp ar fad le chéile agus seo is tócha cúis ceiliúradh gach duine á le chéile don lá mór agus an ócáid mór seo. Nuacht TG4.